Seigneur Tout-Puissant, je viens devant toi aujourd'hui avec un cœur humble et une âme chargée. Père Céleste, je reconnais que ma vie est parfois encombrée par des habitudes et des comportements qui ne te glorifient pas. Des pensées, des paroles, des actions et des choix qui me détournent de ta présence et de ta volonté parfaite. Je désire ardemment m'en défaire, Seigneur, mais je reconnais ma faiblesse et mon incapacité à le faire sans ton aide divine. Aujourd'hui, je t'élève cette prière sincère, Seigneur, pour que tu prennes ma vie en main et que tu m'aides à renoncer à tout ce qui me lie encore aux ténèbres. Seigneur, ta parole dit dans Romains 12 verset 2, « Ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence, afin que vous discerniez quelle est la volonté de Dieu, ce qui est bon, agréable et parfait. » Père, je veux être transformé. Je ne veux plus marcher selon les schémas de ce monde, ni être esclave des désirs de ma chair. Renouvelle mon intelligence, Seigneur. Purifie mes pensées, change ma manière de voir le monde et les choses qui m'entourent. Aide-moi à discerner clairement ta volonté, et à marcher selon tes voies. Père Céleste, je reconnais que ces mauvaises habitudes ont souvent pris racine à cause de mes faiblesses, de mes blessures ou de mes choix erronés. Mais je sais que tu es un Dieu de guérison et de restauration. Dans 2 Corinthiens 5 verset 17, il est écrit, « Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées, voici, toutes choses sont devenues nouvelles. » Seigneur, je t'appartiens. Je suis en Christ. Aide-moi à vivre pleinement cette identité nouvelle. Aide-moi à laisser derrière moi les choses anciennes, les dépendances, les pensées négatives, les comportements destructeurs, et à embrasser pleinement la nouveauté que tu veux instaurer dans ma vie. Seigneur, je t'avoue mes luttes et mes faiblesses. Parfois, je me sens pris au piège, incapable de briser les chaînes de ces mauvaises habitudes. Mais ta parole me donne l'assurance que je ne suis pas seul dans cette lutte. Dans Psaume 34 verset 18, il est écrit, « L'Éternel est près de ceux qui ont le cœur brisé, et il sauve ceux qui ont l'esprit dans l'abattement. » Seigneur, je t'ouvre mon cœur. Tu sais tout de moi, mes luttes secrètes, mes tentations, mes moments de chute. Je t'invite dans ces espaces de ma vie où je suis brisé, pour que tu viennes restaurer et guérir. Père, je proclame ta puissance dans ma vie. Dans Philippiens 4 verset 13, il est écrit, « Je puis tout par celui qui me fortifie. » Seigneur, je crois que je peux vaincre ces mauvaises habitudes non par mes propres forces, mais par toi. Tu es ma force. Tu es mon soutien. Quand je me sens faible, rappelle-moi que je peux tout surmonter avec ton aide. Je choisis de me confier en toi, Seigneur, car je sais que tu ne faillis jamais. Seigneur, je reconnais aussi que certaines de mes mauvaises habitudes sont nourries par mon entourage ou par les influences auxquelles je suis exposé. Aide-moi à faire les bons choix, Seigneur. Dans Proverbe 13 verset 20, il est écrit, « Celui qui fréquente les sages devient sage, mais celui qui se plaît avec les insensés s'en trouve mal. » Seigneur, donne-moi le courage de m'éloigner des relations ou des influences qui m'entraînent dans le péché. Aide-moi à rechercher des compagnons sages et pieux qui m'encourageront à grandir dans ma foi et à marcher selon tes voies. Père Céleste, je te demande de m'accorder un esprit de discipline et d'autocontrôle. Dans 2 Timothée 1 verset 7, il est écrit, « Car ce n'est pas un esprit de timidité que Dieu nous a donné, mais un esprit de force, d'amour et de sagesse. » Seigneur, aide-moi à m'appuyer sur cet esprit que tu m'as donné. Apprends-moi à dire non à la tentation et à résister fermement au péché. Que je sois fortifié par ton esprit chaque fois que je me trouve face à des situations où je pourrais rechuter. Seigneur, je t'offre aussi mes pensées. Je sais que beaucoup de mes mauvaises habitudes commencent par des pensées erronées ou des mensonges que je crois. Dans 2 Corinthiens 10 verset 5, il est écrit, « Nous renversons les raisonnements et toute hauteur qui s'élève contre la connaissance de Dieu, et nous amenons toute pensée captive à l'obéissance de Christ. » Seigneur, je veux captiver mes pensées. Aide-moi à rejeter les mensonges et les pensées négatives, et à les remplacer par ta vérité. Remplis mon esprit de ton amour, de ta grâce et de ta sagesse. Seigneur, je t'élève également mes désirs. Parfois, je ressens une attirance envers des choses qui ne te plaisent pas.
Aide-moi à aligner mes désirs sur les tiens, Seigneur. Dans Psaume 37 verset 4, il est écrit, « Fais de l'Éternel tes délices, et il te donnera ce que ton cœur désire. » Seigneur, je veux que tu sois ma plus grande joie. Je veux que mon cœur désire avant tout te plaire et vivre selon ta volonté. Change mes désirs, Seigneur, pour qu'ils reflètent ton cœur. Père, je sais aussi que l'ennemi cherche constamment à m'éloigner de toi. Dans 1 Pierre 5 verset 8, il est écrit, « Soyez sobres, veillez. » Votre adversaire, le diable, rôde comme un lion rugissant, cherchant qui il dévorera. Seigneur, protège-moi contre les attaques de l'ennemi. Donne-moi la vigilance spirituelle nécessaire pour reconnaître ses ruses et pour résister fermement. Aide-moi à m'armer de ta parole, qui est l'épée de l'esprit, pour repousser toute tentation. Seigneur, je veux aussi te remercier pour ton pardon. Dans 1 Jean 1 verset 9, il est écrit, « Si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner, et pour nous purifier de toute iniquité. » Seigneur, je confesse mes péchés devant toi. Je t'avoue mes mauvaises habitudes et mes rechutes. Merci pour ton pardon, qui me lave et me purifie. Merci pour ton amour qui ne faillit jamais, même quand je trébuche. Merci de m'accueillir toujours avec des bras ouverts. Seigneur, je t'élève aussi mes habitudes quotidiennes. Aide-moi à établir des routines qui honorent ton nom et qui m'aident à grandir spirituellement. Dans Psaume 119 verset 105, il est écrit, « Ta parole est une lampe à mes pieds, et une lumière sur mon sentier. » Seigneur, que ta parole soit au centre de ma vie. Aide-moi à méditer quotidiennement sur tes écritures, à prier avec persévérance, et à te chercher dans tout ce que je fais. Seigneur, je prie aussi pour les moments où je me sens découragé. Parfois, le chemin vers la liberté semble long et difficile. Mais je m'accroche à tes promesses, Seigneur. Dans Galates 6 verset 9, il est écrit, « Ne nous lassons pas de faire le bien, car nous moissonnerons au temps convenable, si nous ne nous relâchons pas. » Seigneur, donne-moi la persévérance. Aide-moi à ne pas abandonner, même quand les progrès semblent lents. Rappelle-moi que tu es avec moi à chaque étape du chemin. Seigneur, je te rends gloire, car je sais que tu es fidèle. Dans Jérémie 29 verset 11, il est écrit, « Car je connais les projets que j'ai formés sur vous, dit l'Éternel, projets de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. » Seigneur, je crois que tes plans pour moi sont bons. Tu veux que je sois libre de tout ce qui m'enchaîne. Je te fais confiance, Seigneur, pour m'aider à abandonner chaque mauvaise habitude et pour me conduire vers la plénitude en Christ. Seigneur Tout-Puissant. Toi qui es le Créateur des cieux et de la terre, le Dieu qui voit tout et connaît tout, je viens humblement devant toi. Je reconnais que ma vie n'est pas toujours alignée avec ta volonté parfaite. Père, je suis fatigué des chaînes qui m'attachent encore à des habitudes, des comportements et des pensées qui ne te glorifient pas. Aujourd'hui, Seigneur, je te demande de m'aider à abandonner tout ce qui ne t'honore pas dans ma vie. Transforme-moi par ton amour, par ta grâce et par ton pouvoir divin. Seigneur, je me tiens devant toi comme David s'est tenu devant toi lorsqu'il a prié dans Psaume 51 verset 10, « Ô Dieu, crée en moi un cœur pur, renouvelle en moi un esprit bien disposé. » Père, je sais que mes mauvaises habitudes commencent dans mon cœur. Elles prennent racine dans mes désirs, mes pensées et mes émotions. Je te demande, Seigneur, de purifier mon cœur. Renouvelle mon esprit. Change mes intentions et mes motivations, pour qu'elles soient entièrement dirigées vers toi. Seigneur, je confesse devant toi que j'ai souvent échoué. Dans 1 Jean 1 verset 8, il est écrit, « Si nous disons que nous n'avons pas de péché, nous nous séduisons nous-mêmes, et la vérité n'est point en nous. » Père, je reconnais mes péchés, mon entêtement, mes mauvaises priorités, et les habitudes qui m'éloignent de toi. Mais je me réjouis dans ta promesse au verset suivant, « Si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner et pour nous purifier de toute iniquité. » Seigneur, merci pour ton pardon, pour ta fidélité et pour ton amour constant, même lorsque je tombe. Seigneur, je reconnais que je ne peux pas abandonner ces mauvaises habitudes par mes propres forces. Dans Jean 15 verset 5, tu nous dis, «
je suis le CEP, vous êtes les sarments. Celui qui demeure en moi et en qui je demeure porte beaucoup de fruits, car sans moi vous ne pouvez rien faire. Père, je m'attache à toi aujourd'hui. Je veux demeurer en toi. Je te demande de m'aider à porter des fruits dignes de toi, en renonçant à tout ce qui me tire en arrière. Je sais que je ne peux rien faire sans ton aide. Sois ma force et mon guide. Père, je sais que ces mauvaises habitudes sont des chaînes que l'ennemi utilise pour me garder captif. Mais dans Galates 5 verset 1, il est écrit, c'est pour la liberté que Christ nous a affranchis. Demeurez donc fermes, et ne vous laissez pas mettre de nouveau sous le joug de la servitude. Seigneur, je proclame aujourd'hui que je suis libre en Jésus-Christ. Par la puissance de la croix et par le sang de ton Fils, je suis libéré de la servitude. Aide-moi à marcher dans cette liberté, Seigneur, et à ne pas revenir à ces anciennes habitudes qui cherchent à m'enchaîner à nouveau. Seigneur, je t'élève mes pensées. Souvent, mes mauvaises habitudes commencent par des pensées erronées. Dans Romains 12 verset 2, tu nous exhortes, ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence, afin que vous discerniez quelle est la volonté de Dieu, ce qui est bon, agréable et parfait. Père, renouvelle mon esprit. Change ma façon de penser. Aide-moi à rejeter les mensonges de l'ennemi et à m'ancrer dans ta vérité. Que je médite sur ta parole jour et nuit, comme il est écrit dans Psaume 1 verset 2. Père céleste, je veux aussi t'offrir mon corps. Dans 1 Corinthiens 6 verset 19, il est écrit, ne savez-vous pas que votre corps est le temple du Saint-Esprit, qui est en vous, que vous avez reçu de Dieu, et que vous ne vous appartenez point à vous-même. Seigneur, aide-moi à honorer mon corps comme ton temple. Que mes habitudes, mes actions, et mes choix reflètent le respect et l'amour que je veux te montrer. Que je renonce à tout ce qui nuit à ma santé, à ma dignité et à ma sainteté. Seigneur, je t'élève aussi mes paroles. Dans Éphésiens 4 verset 29, il est écrit, qu'il ne sorte de votre bouche aucune parole mauvaise, mais, s'il y a lieu, quelques bonnes paroles, qui servent à l'édification et communiquent une grâce à ceux qui l'entendent. Père, purifie ma bouche. Que mes paroles soient édifiantes, pleines de grâce et de vérité. Aide-moi à renoncer aux paroles de colère, de critique ou de mensonge, et à parler avec amour et sagesse. Seigneur, je t'élève mes relations. Je sais que certaines mauvaises habitudes sont nourries par mon entourage ou par des influences négatives. Dans Proverbe 13 verset 20, il est écrit, « Celui qui fréquente les sages devient sage, mais celui qui se plaît avec les insensés s'en trouve mal. » Seigneur, aide-moi à choisir mes relations avec discernement. Entoure-moi de personnes qui m'encourageront à marcher dans la droiture et à grandir spirituellement. Aide-moi aussi à être une influence positive pour les autres, en les conduisant vers toi. Père, je reconnais que parfois, j'ai peur du changement. Il m'arrive de m'accrocher à ces mauvaises habitudes par confort ou par crainte de l'inconnu. Mais dans Josué 1 verset 9, tu dis, ne t'ai-je pas donné cet ordre, fortifie-toi et prends courage? Ne t'effraie point et ne t'épouvante point, car l'Éternel, ton Dieu, est avec toi dans tout ce que tu entreprendras. Seigneur, donne-moi le courage de changer. Aide-moi à sortir de ma zone de confort et à embrasser pleinement la vie que tu veux pour moi. Seigneur, je t'élève mes luttes quotidiennes. Parfois, l'envie de céder à ces mauvaises habitudes est forte. Mais dans 1 Corinthiens 10 verset 13, il est écrit, « Aucune tentation ne vous est survenue qui n'ait été humaine, et Dieu, qui est fidèle, ne permettra pas que vous soyez tentés au-delà de vos forces, mais avec la tentation, il préparera aussi le moyen d'en sortir, afin que vous puissiez la supporter. » Père, merci pour cette promesse. Aide-moi à me souvenir que je ne suis jamais seul dans la tentation, et que tu me donnes toujours une issue. Seigneur, je veux m'abandonner entièrement à toi. Dans Psaume 37 verset 5, il est écrit, « Recommande ton sort à l'Éternel, mets en lui ta confiance, et il agira. » Père, je mets ma vie entre tes mains. Agis en moi, Seigneur. Brise toutes les chaînes qui m'attachent encore au péché. Libère-moi de tout ce qui m'empêche de te servir pleinement. Je m'abandonne à toi, sachant que tu es fidèle pour achever l'œuvre que tu as commencée en moi. Philippiens 1 verset 6.
Seigneur, je veux aussi apprendre à pardonner à moi-même. Parfois, les échecs passés m'accablent et me poussent à croire que je ne peux pas changer. Mais dans Psaume 103 verset 12, il est écrit, « Autant l'Orient est éloigné de l'Occident, autant il éloigne de nous nos transgressions. » Merci, Seigneur, parce que tu effaces mes fautes. Aide-moi à me libérer de la culpabilité et à marcher dans la joie de ton pardon. Enfin, Seigneur, je t'élève l'avenir. Je ne sais pas ce que demain réserve, mais je sais que tu es avec moi. Dans Proverbes 3 versets 5 et 6, il est écrit, « Confie-toi en l'Éternel de tout ton cœur, et ne t'appuie pas sur ton intelligence, reconnais-le dans toutes tes voies, et il aplanira tes sentiers. » Seigneur, je choisis de te faire confiance pour le chemin à venir. Je sais que, par ta grâce, je peux marcher en nouveauté de vie, libre de toutes ces mauvaises habitudes. Merci, Seigneur, pour ton amour, ta patience, et ta puissance à transformer. Je t'offre ma vie aujourd'hui et pour toujours, au nom de ton Fils bien-aimé, Jésus-Christ. Amen.